Dagdagdagdabang Luh. Pesuang-pesuang iban nyainé Luh. Takut orang lawan sirang. Nén, nén, malu, nén, malu, malu. Nyi kan liak ajak nyi enem. Napa kéto? Ih, kelinyar jok, kelinyar jok. Tadi nyari lima ké mai. Kuang besik, Mbak. Nyamannya aja mén kut. Eh, Luh, kelinyar. Luh, kelinyar. Ajak nangkil lén-lén angkuh ké, Nyai. Pesuang-pesuang iban nyi Luh. Nah, né mara ya, Rai. Né mara ya, oh. Wah, dija ngalih. Dija ngalih. Dija ngalih, Pin. Né inan liak, né, né. Bener. Liak makatik. Liak bindul. Makatik liak. Ya. Ini kreatif gila. Nggih. Niki sampun, niki mapayas kéné nih, mungkin payas patuh niki, lén payasé mesti. Eh, Truna Jaya. Nak wani niki, nak wani. Truna Jaya. Don. Wah. Linyar, linyar, linyar. Aku kita bersama. Cik. Cik. Uri wau kita pupul maronten di kandang sabu menala. Enak. Ringawakena kaya punantuan kesirang ibu. Badingah, Kak. Badingah nyi, badingah nyi. Apa pernikahan anak lingsir? Dingah nak béng-béng kuping nyi payas nyi kan ayang-ayang misi meri bonding perendas nyi pun nasi mertawang nyi. Dadi liak tuh misi meri bonding nas nyi. Tidong-tidong rambang. Jati né dia dadi liak, liak ké rambang misi meri bonding ke salon, bro. Nyi masih patuh. Yang sedeman ke sablon. Nak bok meri bonding, nyi bungut nyi meri bonding. Dia nak bungut yang selesai meri bonding. Ya. Sayungku bersama. Apanana saturan sira Kakang Ngurah Rum. Oh, sangalah kakang sesira ngakri ana mati. Oh, jani mau sekan-sekan jani. Mangkin atut lampah tesirangipun telu maku marwanten ing kanang saka. Tadi yang apa? Sida kaput apuan. Men kéngkén, nyidang nyi ngiring apa sing? Masaut nyi, masaut. Masaut lah. Wantianta sukriawakta sirang waluna. Akum sisianku kita makabehan. Mangkilah kita katang yudut lampah kibun lumaku marwanten ikanang. Jadi tut uri, lampah ijo. Sigede. Jalan-jalan jani loh, kita makejang. Wah, ayo sama. Uriapan musparapta marwanten ikanang kahyangan dalem. Mangkilah kenak pada ngulati gati kunang lumo. Maka waktu ngelaken gati ikanang. Sabda bayu kekaning Pramananda. Pada-pada nyiwi gati nira yang yang ing Bairawi. Nah, sica jani dini nyai di kahyangan dalem. Iya. Ini titiang. Enak pada tungilaken kunang kawiryan layak yang. Inggih titiang wantah ngiring. Wanguncaraken sari-sari di kandang wénten tarupada. Durgastawa. Oh, gelar dene Resi Walunata yang dirah natanan supeksa. Waning Wasu. Awigilan puya sirang yang yang malam. Saksan mijasang yang kawya. Ngucap pada Déwi Tala apa teja bayu akasa. Lintang terang gandek Surya Chandra. Tadi. Dadi kan wong matah. Wani rumanjing rumaksuk marikanang tuntunging jagat Destina Ratan hana sinca. Menawa siapa kingan kelake nasir yang yang imbel ya. Mebraya tuti laksana mawas mawas marikanang jabu malandana tortana sinca. Singgih. Wakulun Paduka Batari. Ning kasamaken Batari. Kasamaken ulun angogan katinikanang tapa semati Paduka Batari. Arius, areng sojagas. Nanak sisianku sayang nganika. Nora tanah sisal walunata. Dadi to beda sami tante. Menawan ya to desak mereka nanda raya ati. Lah kinani to matra. Muapan ribu sibun temawuduh. Singgih. Waduh, kabatar. Wantian tema bener kaya penantua Paduka Betari. Wana nirmitanian maka wesek ikanang anta wredahin tuas. Wapanana laku lampah tesir nata kerang ya. Laken sira sunun kurat tepengal. Tambah tinambah gat nikanang keroda maka muang wesek nikanang anta wredahin. Nirmitanian mangkada. Ingsun amita waruna ngrah kelamakana kasihan. Ibunta sampun pawruha katekani kedatengan mangkin. Lahina. Tunggilaken ikanang jiwa Pramananda. Tunggilaken ikanang Tri Pramananda. Bayu sabda. kelawan I Datu. Padekaning sisian putra sama lagi nak tunggal. Ibun tu bipraya. Wah, micak nika nang panugrahan lawan kita. Iya, lah, iya, kena. Sing mangkane nak kuat Betari Yatu Jayati Kinunggalan. Ora iya, kane kenang. Wah, tiang ngeringsing ya, linas rasanya. Uriwus kawinugraha dening Paduka. Ora musuh ngaturaken sira kangan lah. Paduka Betari. Mangkilake nakalungguh Paduka Betari Marwan Pemerintahan sing murah-murah. Yo antoning samang. Udah. Para rencangku sedaya. Sekonaning jin setan itu kamangan. Loh, kena king adika. Turi lampah sira. Pamargin yang dia sira yang walu nating indira. Numpak perkara jagat ini. Moga-moga sida. Amula kari kanang kadi guru kali. Yang samangkana laki-laki buntu bipraya. Iya. Ya. Sisianku kita peresam. Uri apan sira Hyang Hyang Bhagawati riwus kawinugraha kita peresam. Eh, Nyai, jak makejang mapan suba ada panugrahan jani. Jani nangkil jani sekan-sekan jani ngatur ngayah. Apa kebisan Nyai né? Édéng kebisan Nyai né. Yan dadi bojog, dadi celuluk, dadi ana édéngan jani pang sing pocol nying di ayah. Adiang apa sida apa tapuan kita ngrehaken gawe sayata. Matur kita peresam. Geger, geger. Nah, apa kéto suba lah? Do mara ada pas sing pocol melajah. Lah kena ngrehaken gawe sayata kayu ake. Iya, iya, kita peresam rehaken, tungilaken kunang bucal. Segera. Hah? Siaga, Nyai, siaga. Jalan, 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 siaga. Lautang, lautang, dab-dabang lo, aliang ini tongos. Tungilaken katini kanang pucaring. Nah, pakai tos sebelah. Gosok sana. Selep, selep penglayahnya ini loh. Tek, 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 batisnya ini. Nempel metemah kaken katini kanang panjatan. Kenapa gitu-gitu saja, Nyelu? Menuju nyaluk sandikala. Ucaran tapane sakti. Ngluncurang sanggah lucur. Mabesiap biing Brahma. Urat wangi kaluangé marajah Durga.